Сиха йода зама, хан йоахал адамашта юкъе латташ бола лерхӀам хоза гӀулакхаш даха дус, лакхаргбоаца хьаст санна. Мел саг воккха ма хиларах, цо ший вахара наькъаш хьоахадеш белгалду чехкдаха хилар бераш шераш. Вахара оагӀонаш тайп-тайпара нийсъеннай вай къаман боккхийча наьха. Халонаш коталонца эшаеш, денача диках хам беш, шел Ӏимерза болаш чакхбийнаб уж цу чоалханеча ханашкахь. Цу могӀарех саг ва наха юкъе дика цӀи яккхарца белгал волаш, хозача гӀулакхах визза вола, Эбарг-Юрта тхьамада вола Новкъостхой Ювназ Шафаудин. Са хьинар, са керта тема дулдолаш хӀама дацар из, Жовхар. Аз бакъ дац дулда аьлча, сона, аз бакъ нийса да аьлча, дулда аьлча. ХӀаьта ахар хьан тӀехьа латташ бӀенга хьежжа ва ма йоагӀий, хьалха латтар. ТӀехьа латта бе бах, бох, аз вон хьалха ахар дувцар аз, хьалха, хьалха са ши шахь дувцар ар. Хьо тхьамада хургвеза, хьо тхьамада хургвеза, саца, Башир. Хьона хац из, сона хов из, дукха оардеш болх ба из. Дукха оардеш болх ба из, вар аз хьога. Дукха новкъостий беш болх ба из, дукха новкъостий безаш. ТӀехьа латтараш ца хуле, тхьамада хургвац. ТӀехьа латтараш ца хуле, да хургвац. Хьа семья дика ца хуле, дика ма хул, хьа даь цӀи яйна дӀаяьннай хьона, пайда хургьяц хьона из. Нах, болх хьалелабер тӀехьа латтараш ба. ТӀехьа латтараш ба. Нагахь ма ахар лелабой, цо цхьа цӀи хила мег, сона ахар халахетар дац. Кхы аз ахар деш дика хетар дац, Дала хьакхелла, вагӀалга мара укхаза. Иштта да-кх гӀулакх. Ший сагах иштта вешта аьнна дувца хало да, дукха гӀалгӀай товш дац из, хӀаьта а аргдар аз, Шафаудин. Дош ала 20 сихлац. Шафаудина, Ӏа мел цун къамаьл дувце, из дой, ладувгӀаш вагӀаргва Шафаудин. Цхьа сона дагадоагӀаш, цхьа юхь ягӀа хӀама алац цо, цхьан сагага, цхьабакъда дӀа ма хулий, цхьа йолча йола моттиг хул, хьо волча хьаьша вена, иштта дӀа мурдаш болаш е мовлат дешаш, иштта бийса нийсъелча, цигача кӀезиг-дукха шийна гӀалат бӀаргадайча, из гӀалат, ер гӀалат да шун оал цо тхога е хӀанз тахан зӀамагӀчарга из де долаш. Цига денз дӀа вешта цо юхь йоаге, цо иштта аьнна саг вайна вац цо. Е нахага алац, из алац, из мел волчо хьааргда шуга, оамал чӀоагӀа кӀаьда йолаш саг ва, наха ший халахетар дар кхераш. Цига денз дӀа вешта хӀанз укх юрто тхьамада а хержа, из де хьалхаваьккха, хьавоагӀаш саг ма вий из, сога хаьттача, юрто хоржаргвацар, цхьа децаре, цхьа дика хӀама цунгара бӀаргадайна децаре, хала бале, из болх моллагӀчун, цун тха тайпан сий доаккхаш хӀама да из тхьамада хержар. Хозача Ӏалама бӀаргаш хьесташ санна, эздий гӀулакхаш доахка саго наьха дегаш хьест. Новкъостхой Шафаудин наха атта волаш, шийгара гӀалат далар кхераш. Бусалба динца, къаман Ӏадатаца товш дола масалашца белгал волаш ва. Ший вахача метте дика цӀи йоаккхаш хьехаву из. Вай юрта. Со 90 год, 91-м хьачувера, со 90 году цӀенважицар аз волаш. Ер иштта хьалводаре тха наӀарда, ӀовоагӀаре тха наӀарда, тӀаккха укхун мишта дар укхун оамал. Сагах дӀахьажа, хьахьаже, цхьа иштта ший го ца деш дола хӀама бӀаргагу дезаш вац ер. ХӀана да, Далла харцахьа бӀаргакхетаргбий хьогӀ са, Везан Даьла. Го ца беш гургвий хьогӀ со, ала ца дезар алалургдий хьогӀ сона, аьле, иштта хӀама узалуш ва ер мехкахоча хӀаман. Иштта водаре хьал Ӏа тӀехьа водар, Ӏа тӀехьа воалар дий хьона. Цхьа иштта дий хьона. ТӀаккха Шафаудин лаьра аз дий хьона. ТӀаккха дӀаюха хаттар, дӀаюха салам-алам, дӀаюха дайза ши да. Я Шафаудин яр аз, даим из корта чубелла яр аз дий хьона, хьалвода хьо яр аз, Ӏовода хьо, е нах ца безилга да хьа из, е кура волга да хьа из, е дий хьона тхога хьаьша ца вашилга да хьа из, аьнна. ТӀаккха велавелар Шафаудин. ТӀаккха ше велавелча дий хьона, дер дац аьлар дий хьона. Хьале, яла, да, дий хьона, хьалводаш сага дий хьона новкъа хургвий хьогӀ со. Да, наӀарга тӀахайна яхаш кхалсага новкъа хургвий хьогӀ со, хьалвоттаргвий хьогӀ со. Везан Даьла, дӀалатташ зӀамига сага новкъа хургвий хьогӀ со, аьле дий хьона. Царна новкъа ца хила, хьалъай тӀехьа водар со, оал цо. Иштта, Даьла гӀонар яхаш, аз аьлар тӀаккха укхунга. Даьла гӀонар яхар аз дий хьона. Я нах ца безаш саг ва-кх из, ма чӀоагӀа дий хьона, новкъа дар сона из, аьлар аз. ХӀанз хьо сайна хьавийзачул тӀехьагӀа, аьлар, цул тӀехьагӀа тхо дукха лела зама яьнначул тӀехьагӀа. Везан Даьла, ма чӀоагӀа харцахьа хиннав со, аьлар аз дий хьона. Цун къинтӀера валар сона иштта меттадар хьона из, аьлар аз дий хьона. ТӀавелавелар Шафаудин. Иштта дика саг ва Шафаудин. Безаме саг ва. Наьха чам болаш саг ва. Даьла возаллар ва-кх. Укхунах цхьан саго хетаргахьа укх лаьтта. Укхунах ала хӀама дац. ХӀанз тахан тха тхьамада ва ер юрта. Юрта мега-мегаш, юрта веза-везаш дий хьона. Дика ва, дика новкъост ва. Новкъостхо Юнус Шафаудин ваьв 1969-гӀча шера июнь бетта 5-гӀча дийнахьа. Ишколе ваха гарга ласта хиннай цун, дерригача къаман Сибрех Ӏовугача хана, 1944-гӀча шера. Хьалхарча шерашка нах хала боаккхача хана, цӀаккха хӀаман аьттув боацаш тӀадувхаш духаргахьа даарагӀа а, маларагӀа а ницкъала долча хана ишколе ца водаш ва из. Адамашка кӀезига паргӀато яла йолаелча 1949-гӀча шера деша вода. Хайра ха ялалехь нана цамогаш хул цун халача лазарах. Из бахьан долаш дешар хьаваьнна ший нанна гӀулакх деш ха йоаккх цо, из юха ерзалца. 56-й год хьалхашка, хьалхара ши четверть яьларе, кхы дешанзар аз. Нана цамогаш хинна, тхо нани ши воӀ мара дацар цун. Цул воккхагӀа цхьаькха вар. Тхо шиъ кхевеш, ше цхьаь дукха бала Ӏешар цо чӀоагӀа. Из цамогаш хинна со ишколера хьаваьлар. Пхи класс, ах класс мара яьккханзар аз. Цул тӀехьагӀа со балха вахар. Цу хана балхара бетта 35 рублей, 40 рублей мара кхы дагӀацар. ТӀаккха из кхоачам болаш хулар цу хана. Расход муш хулар кхы Ӏаяха. Щедрость йиллал моттигаш яр, замаш яр. Цига ча дешан дий вай? Сибрех да из, деррига Сибрех да, Ӏодехьаш да из тхо. 58-м году балха вахар со. 59-м году шоллагӀа курс яьккхар аз. Цул тӀехьагӀа цхьа гаьна шийла ха дар, шийла Ӏа дар, чӀоагӀа дӀахьош дар тхо командировка, 200 километр дахчара районе. Шийла моттиг яр тхо Ӏодахар. А праваш хьалацар, Ӏа отработать ца дича. Праваш хьалацар. ТӀаккха ши бийса яьккха цӀавера со. Цу праваш езац сона, цхьа хӀама дезац сона, лергва со шийла. Со цӀавера. Соца Ӏобаьхкараш. ЦаӀ цӀавера, вожаш бисар. ТӀаккха управляющий треста Ганага, тахан дагавоагӀа сона из. Василий Петрович, цхьа бакъахьа гӀазкхий вар чӀоагӀа. ДӀаваха, аьлар аз, Василий Петрович, са праваш хьавидаш лергьяр, аьнна. ЦӀавенав хьо, аьлар, венав, аьлар, со цига даха дезаш вац, со лергва цига, цига шийла я, машинаш пайдана яц. ДӀачукхайдача Севчара праваш хьаийца хьаелар са. Чехка. Даьла къахетамца. 60-м году шоврал балха вахар со юрта, городе, городе дахар тхо. Цул тӀехьагӀа шоврал болх бир аз дукха. Болх бе, 80-й год кхаччалца болх бир аз шофера. 80-м году директор вар тха немций. Цхьа бакъара немций вар. Цу немцечо аьлар, сога начальник колонии вай веза, воагӀаргвац, аьлар аз, сона ахча деза. Цу начальник колонии хайра хӀама дагӀац, со цӀенош де дезаш ва. Бакъдолаш воагӀавалар хьо, аьлар, воагӀаргвац, аьлар аз. ЦӀена бакъдолаш воагӀаргвац. Аз хьога болх байтаргбац, аьлар, хьо ца воагӀе. Чу хьеггу, аьлар, кхыча базе гӀоргва со, со сагота вац, аз байтаргбац, аьлар. А отношени дика дар тхо чӀоагӀа. ТӀаккха угӀури дир сона цо. Начальник колонии вахар со, 80-й год да из. Через год начальник эксплуатации ваха веза, аьлар цо, гӀоргвац со, аьлар аз. Даьла гӀоргва, аьлар. Аз Чернов тӀахоахаргва хьо, аьлар, управляющий вар из. ТӀаккха начальник эксплуатации вар, болх бир аз до 85-го года. Сибрех бокъо яьнначул тӀехьагӀа цӀагӀа болабеннаб вай даь-ноаной. Юххьанца Къулбаседа Кавказе цӀабахка аьттув баьннабац массане. Новкъостхой дезал дикача балхашка болаш, кӀалхарча нахаца бувзам лелабеш тарлуш баьгӀаб. Цар кхетадеш хиннад Гайна а Ганза а цӀабахка безалга. 1988-гӀча шера Даьймехка цӀавоагӀа Шафаудин ший дезалца. Шийна нийса мел веннача метте балха декхараш дизза кхоачашдеш, наха тешаме волаш ва из. Ер Шафаудин 70 шу да ер сона вовза. Укхаза мара сона вайза вацар, укхаза мара. Ер сона хьавайча денз дика Шафаудин волаш, кӀаьда волаш, йистхилар хоза долаш, наьха чам болаш, нахаца чам болаш, дика волаш хьавоагӀаш Шафаудин ва. Укх Шафаудинах мел дийцача, диъ бийса вӀашагӀделла, хьо дувца эттача, дийца хьо варгвоацаш, иззал дукха дика хӀамаш дохк вайна. ДӀадийца хьо варгвоацаш. Новкъост, укхул дика новкъост, хила йиш йолаш дика новкъост вар, новкъостий да тхо. Дахар цхьана да, дахкар цхьана да, дукха йоха цхьана йоаккх. Укхо йистхилар кӀаьда да хьона. Наьха чам болаш ва ер. Нахаца дӀаде къамаьл да хьона, хьаькъале ва ер. Укхунах дикадарца аьлча, цхьан сага хетаргахьа укх лаьтта укхунах ала хӀама дац. Ший Дала кхоачашденна царна даар, малар хӀама фуд ховш вац ер. Алла а дийхьа, дика тӀехье я укхун ер. Ламаз долаш, марха долаш, бусалба болаш, дунен а къематден а шаккхе Ӏилма дийша болаш. Иштта даим дика фусам-нана енна. Цу фусам-нанас царна барт болаш, ший дезал дика кхебаьб акхар. Молла волча саго шийна тӀадилла хьатӀаийца хӀама кхоачашде декхарийла ва бехктокхаме вола саг. Из иштта хургвий аьнна тешаш, Эбарг-Юртарча наха тхьамада хержав Шафаудин. Атта боаца болх ба из, бакъда ший аьттув бола наьха хьашт кхоачашдеш, нах безаш, ше везийта ховш ва из. Тха галаш тезет дар, са даь-веший воӀа тезет дар. Даь-веший Ӏийса йоӀа тезет дар. Со тезет вар, цу дийнахьа велар тхьамада. ТӀаккха акхар из тхьамада вела ма вела, баьб из болх сона ца ховш. Ераш хьалбаьхкар тезет, сона тӀехьа кодаме хьалбаьхкар ераш со волча. Хьалбаьхка, иштта беркате хилда, Дала тӀора шийтта къемат хилда, Даьла къонара даьхка дац шо, сона кхаъ бахьаш ма аьлар аз. Сона кхаъ бахьаш шо даьхка дац, бакъ дац из. Ну, пайда ма чит из, а сона дийша дича юрта дукха нах ма бий цига арара тӀабаьхка. Акхар, дера моллага аьлар аз, молла, ма дир, мишта дир Ӏа ер, хӀана дир Ӏа ер? Вай шинне дийцар, хьона ха ма ховрий. Оаха дийцадар из молла, аз, цаӀ-шиъ шу хьалха дийцадар оаха. Тхьамада мала вахийтаргва, цӀи дӀатӀатеха, из вахийтаргва вай, дийцадар оаха. Цунна бакъдолаш да. Укх чу кхы хоадам бе, кхы цул тӀехьа юха вазар шоаш де дац, юха къамаьл ца. Нагахь мо тхьамада оттавеш вале, хьанехк оттавергва аьнна, цӀи дӀатӀатеха. ДегӀанара Шафаудин аьлар цо, кхыча сага, цхьан сага цӀи яьккханзар, аьлар, ер ва-кх цу чу хиннар. Яьккхарий сога, шо молла хьаяхар да хьона сога. Кхыча сага, цхьан сага цӀи яьккханзар, аз аьлар, аьлар. Тховсар сабар дергда вай, сабар дергда вай, сиха болх бац ер. Уйла е, хьожаргда вай, сабар дергда, аьларий цо? Иштта аьлар аз, аьлар. Цхьаккха кхыча сага цӀи ма яьккханзар, аьлар, фу де яхар аз сога. ТӀаккха, ну, хӀа, всё равно цунна лайна даларе, йоах са хьаькъало. Цунна со лайна даларе, со цо хетта лайна даларе, из вийса везаш вац, из гӀоргвац, из тхьамада дулларгдац аьнна. Цо аьнна даларе, даьнна дар из. Аз яхар да оттавергвар цига. Аз яхар да оттавергвар цига. ХӀаьта акхар баьб из болх. Сона хац цӀенца акхар яхар далелкх, акхар яхар деш далелкх, из да-кх са кара. Из да-кх са кара дар. Тхьамада иштта да. Тахан сона хала болх хетаргахьа, хӀу бац-кх, иззал хала болх ба-кх из. ВаллахӀи ба. ХӀана, массадолча хӀаман кӀал латта веза, массадолча хӀаман товр де деза, укх юрта дийна ши саг вӀашагӀлете Ӏовижа йиш яц, мархий саг эгӀаздоде Ӏовижа йиш яц, уж хӀама къинтӀера ца боахаш. ТӀаккха из мел дола хӀама, ну, низагӀа укхун кара хӀама доацаш оттавир дӀа. Как раз укхаза ваха вацар, цӀагӀа воацаш. Тхьамада, Дала гешт долда цо, тха хьалха хиннар, из дӀакхалха цун кога метта. ДӀаоттавир оаха ер дийна. Ер цӀагӀа вацар цу дийнахьа. ДӀакхийдача раьза воацаш вар, хьан харза вар са яхаш. Иштта дӀаоттар хилар укхун. Ну, ший дӀаэтта болх лелабу дика. Дукха дӀаэттача тӀехьа дукха дика хӀамаш хьагучадаьннад укх юрта пайда болаш. Цу хӀаман дӀахьош латташ ба наькъаца. Нах шоайла барт бу, укх юрта эгӀазваха хетаргахьа, чуваха Ӏовижаргволаш цхьа саг вац укхаза. Иззал шоайла барт болаш дийна, дика моттиг я юрт ер. Разный тайпаш долаш моттиг я ер дийна. ХӀаьта дийна барт хоза бу укх юрта. Дика бохк укхаза нах. Имам дика ва. Наьха мотт ховш ва. Тхьамада а ва, турухуш ба, иштта дика нах бохкаш юрт я-кх ер. Саг вахача метте дика ва доагӀа, адамашта юкъе харц хӀама дийшача, цу юкъе болх дийша Ӏаламнах, сийдола боккхий нах. Къоначар хӀама хоатта бакъдолча хӀаман тӀехьа волча шийна атта волча сагага. Новкъостхой Шафаудин зираг мо воккха саг ва. Юрта а тайпа а накъавоалаш. Ший вар, наьха вар аьнна доацаш, бакъдолча хӀаман тӀехьа латташ хьавоагӀаш ва из. Шафаудин къона волча хана аз хьога яхача тайпара динах волаш, иман долаш саг вар, цудухьа де дезар, дита дезар дагадоалар тхо, дукха боккхагӀа бараш болар из, дор. Шафаудин цу кхычарца хьавӀашагӀкхийтта, тайпан хӀама хьатӀадеча, латар хулар, дов хулар, массехк хулар, из дукха ма нийслу, из мо хӀама деча, хьавӀашагӀкхийтта, из дича, Шафаудинга ладувгӀар тха боккхагӀчар, цар ер да вай, дар, ер да вай, ер да вай, фу дича бакъахьа да аьлча, хьона фу хет, хьона фу хет, хьона фу хет аьлча, из деча Шафаудинга хоаттар моттиг нийслора дукхаза из де долаш. Шафаудин дукхача хана Шафаудина яхар нийса хулар из де долаш. Цудухьа тха тайпан юкъе оаха лоархӀа-лоархӀаш, сий деш саг ва Шафаудин, зӀамига волча хана денз, зӀамига ва аьнна доацаш, аз хьога яхача тайпара, массаза бакъдолча тӀехьа, дика долча тӀехьа, эздела тӀехьа, иманца хила гӀерташ, иштта хьавоагӀаш саг ва-кх из. Дукха хӀанз сона иштта дукха хӀамаш, нах нийсъенна хӀамаш дукха хиннад, дахаш делча нийса ма лой. Цхьабакъда, массаза кӀезига харц хургда аьнна хийтача, Шабаудинас, Даьллахьа, укхаза вай харц хила мегаш ма да. Ер ца дича бакъахьа дар вай, ер дӀадаьккхача бакъахьа дар вай, укхаза бехказлуш бакъахьа дар вай, укхаза вай кӀалсолаш дезаш моттиг я, укхаза вай бехк ба аьнна, вай, да, сагӀа де, из де моттиг хилча, Шабаудин чӀоагӀа кӀаьдача гӀулакхаца, хозача гӀулакхаца дӀадеза гӀерташ хулар моллагӀа дола хӀама. Из цхьаболча хана вай иштта, вай вешта цар из, уж бехке ба яхача хана, да, нахага дӀааьлча, нахага дӀахаьттача, догӀа ко долаш, лаца ко долаш дац вай къамаьл. Пайда дац из. Укхаза юха из дергда вай, юха дергда вай, Дала кӀалдусаргдац вай, из, иштта чӀоагӀа из дора. Иштта хиннав-кх Шабаудин ше мел волча хана, сона мел вовзача хана. Дезал кхебар эшаш хӀама да, уж дика кхер беркат да даь-наьна, хозача гӀулакхаша лакхлу сага мах. ТӀехьлен бусалба ди керте лоаттабеш, наха юкъе леладе деза гӀулакхаш довзийташ. Хьаьнала напагӀа Ӏалашдеш, дунен Ӏилма довзийташ кхебаьб новкъостхо Шафаудин ший дезал. Наха дӀаде гӀулакхаш долаш, дина боахкаш ба уж. Молла шиъ ва тха. Из тӀагӀар вари Ӏо Микаил. ВоккхагӀвар ва, цо Къуръан мара дийша дац, из паспортни столе болх ба. Ер тӀа скорая помощь ва, сутки через трое. Ӏийса паспортни столе ва, Микаил, о, техстанци вал, молла ва. Уж дукха хар дар. Моллаш бар аьнна, тха нанас оалар, моллаш бар аьнна, сискал еш шоана, аьле. Ва, тха нанас Дала гешт долда цунна. Нана 91 шу даьннад. Кхы аз яхар ца деш духьал болаш, иштта вешта харцахьа бац ераш. Дезал, бакъдар аьлча. Аз зӀамига болча хана денз акхар харцахьа деш, наьнага оалар аз. Ахар кам алацар аз. ТӀаккха шийна лазар хургдоландаь, Ӏомабаь хургбар-кх уж. Со дӀагаьна ца боалийташ дий, ер шун да ва шоана. Укхо яхар оаш вай де дезаш да шоана. Оалаш хинна хургда-кх, сона хозаш ма яхар дац укхо. ХӀанз иштта хьакхийраш хьакхувча хана, цул тӀехьагӀа акхар наьна-воша, акхар наьна-да, моллаш ба, хӀанз акхар наьна-воша ва из имам. Аз сога вийца молла, берий наьна-воша ва из. Акхар наьна-да молла вар. Цига гӀолла да, цу дешаца са интерес йолаш. В 95-м году Ливе паччахьалкхе деша вахар ер зӀамагӀа вар. Из вар, укх наьна-воша Ӏумар вахар. Ливе паччахьалкхе деша вахар ераш. Втором году воша даьккха, цига дийша цӀавена ер. А вайчу, ер цӀавена, исламский институте а ваха. Цига дийшар укхо, исламский институте. Моллаш кхеташ ва из, оал цунах, сона царех хӀама хац, царех аз фу кхет цунах. Шафаудин, Ӏа ма аллара, тха кхоачарчарех даь-веший воӀ ва. Шафаудин цхьа 15, 16, 17 шу воккхагӀа саг ва сол. ХӀанз цох ала фу аргдар аьлча, Казахстане ваьхав из, Казахстане вахе, саг йоалаелча денз цо из, вовзар сона Шафаудин. Сона вовзача хана денз ламаз мархе долаш, динах волаш, хьавоагӀаш саг ва Шафаудин. Эггара хьалха белгалдоаккхаргдар аз из. Шафаудин ший гаргарал тессача хана, зӀамсаг волча хана хьалцӀа а вена укхаза, укх мехка цӀи хеза, укх мехка, нохчий мехка, сийлен мехка цӀи хеза вола молла вар Ахьмад-молла яхаш Ӏарцакнаькъан. Цу Ахьмад-молла йоӀаца зоахалол дийца, из дир цо. Тахан Шафаудина уст-воша, иштта цӀи хеза имам ва, укх Троицке имам волаш, Ӏаьла болаш нах ба. Аз из хӀана ях аьлча, дикача нахаца гаргарал тессар Шафаудина, дикача нахаца ший хьашт доландаь, дикача нахаца безам боландаь. Из дир цо цудухьа. Массаза а иман чу болча, хьаьналча нахаца гаргарал тесса гӀерташ хьавенав Шафаудин. Шафаудин вахар, Шафаудин лелар, хьаьнал из хилар, дог цӀена из хилар белгалдеш да аьнна хет сона. Шафаудина кхо воӀ, йоӀ да, царех ши воӀ моллаш ба, арахьа дийша цӀабаьхка моллаш ба таханарча дийнахьа. Цул совгӀа Шафаудина йиъ воӀ хафиз ва, воккхаваш, 10 шу даланза кӀаьнк ва, хафиз ва, дагахьа Къуръан ховш. Из, сога хаьттача, Дала даькъалбаь дезал хет сона из, укх дунен чу даькъалбаь дезал хилчул дикагӀа хӀама хургдац цхьаккха сага, цхьаккха, сога хаьттача, эггара дикагӀа дар къонахчун эггара курал из я аьнна хет сона, дезал дика кхер. Шафаудина дезал, аз хьога яхача тайпара, иман долаш, ислам долаш, динах боахкаш хьабоагӀаш ба. Из, сога хаьттача, дика, Шафаудина тешал деш хет сона. Цун вахара, цунна. Новкъостхо Ювна Шафаудина Эбарг-Юртара сийлахь вахархо аьнна ер цӀи лелаю. Денна шийгара беркат хьадоалаш, Хам воккха вале а, дикан тӀа вонта водаш беркате да цун вахара наькъаш. Укхаза ваьха молла тха имам хиннар. Деррига цун беркат да, да. Деррига цун беркат, Дала гешт долда цунна. Зайнабит. Дика чӀоагӀа молла вар, чӀоагӀа къонах вар. Дика хеташ къонах вар, дика хьал долаш къонах. Ай, Ӏаламнах чӀоагӀа лоархӀаш саг вар, геттара чӀоагӀа лоархӀаш саг. ЛархӀа мегаргволаш вар. Цун беркатаца Дала ший моттиг цхьаккха дов доацаш, шов доацаш. Ши саг вӀаши багӀар хьож вац тха. Ши саг вӀаши багӀар хьож вац. Ошадми зерате 100 саг. Сийсара зерате 200 хургвар. 200 хургвар. Иштта дукха хьаваь бохаш, хьабаьхкаш, къахьегаш. Хьега яьннай сога, сел зам ер баьхкача шоана. Укх юртара мича гӀоргвар хьо? Цхьанне гӀоргвацар, аьннад со, укх юртара. ХӀаккханахьа гӀоргвацар. Ер дика юрт я. Дика юрт ценность чем определяется? Нах хилар да-кх, нах дика хилар да-кх из. Дика юрт хилар, гаьнаш хилар, цӀенош хилар дац из. Нах дика хилар да, наьха барт хилар. Это определяется, дика юрт я, во юрт я. Ер дика юрт я. Тахан воккха волаш, тахан хьоч цо фу оал хьож, кхычар фу оал хьожаш из де долаш, къаьстта Шабадинга ладувгӀ, Шабадинца дагадовла. Со воал, тахан тӀехьа дагавоал со Шабадинца. Мел сайна иштта дича бакъахьа да-кх ер аьнна хете, хӀаьта а ваха-вахе, дагавихьале, хьона фу хет укхунах, Шабадин, иштта да, иштта да, ер да, дар ер да, долча тайпара дар ер да хьона, сона хетар ер да хьона, ер нахага иштта дӀаала безам ба са ер, или ер нахага ца ала безам ба са ер, гаьна даккха деза, ер соцаде деза, фу де деза аьле, дагавоал, со се дагавоал, тха тайпан бараш дагабоал, цул совгӀа хӀанз-м хӀаьта а, воккхагӀчарех цаӀ ма вий, из тха боккхий нах, кхы боккхагӀа саг виса вац, цудухьа цунца дага ца доагӀаш тха тайпан цхьанне цхьа кхе дац, цо яхачунга ла а дугӀ, зӀамагӀчар а дугӀ, кхийначар а дугӀ, оаха доккхагӀчар а дугӀ, ла а дугӀ, дагадовла, хотта а хотт, наха фу аргда Шабадин, наха фу хет аьле из ду. Цул совгӀа вай мел дӀадувце, хьадувце, моллагӀа кхыча юрта вале, укх юрта вале, тхьамада вале, иштта укх юрта, укх мехка мел доаллар ха а хов, наха йоах хов, тхога, хьа наха иштта йоах шоана, наха ер йоах шоана, ер ма делаш, ер ма алаш, ер ма из делаш аьле, хьаала, хьехар де, ший вӀаштӀехьадоалаш тайпара из де долаш. Оаха хетаргахьа, оаха ла а дугӀ, хетаргахьа зӀамагӀчар ладувгӀаш мо хет сона. Сона хеташ, наха хац сона, тхоаш дика, дукха дика хӀамаш доахкаш мо хет тхона тхоайх. Уж тхо доахка дика хӀамаш Шабадин бахьан долаш да-кх. Могаш-маьрша дукхача шерашка боахаболба вай боккхий нах.